Pemirsa, Badan Nasional Penanggulangan Bencana memasang sirine peringatan dini gunung berapi di 5 lokasi di Karangasem, Bali. Untuk mengetahui informasi selengkapnya, kita akan bergabung dengan reporter Ismail Reza dan juru kamera Amin Subarka langsung dari gedung BNPB Jakarta. Ismail, di mana saja titik lokasi ditempatkannya sirine peringatan dini ini? Iya, Popi, memang benar BNPB telah memasang sirine di 5 lokasi yang berbeda. Di antaranya adalah di Polsek Rendang, Kecamatan Rendang, kemudian di Polsek Selat, Kecamatan Selat, Koramil, Kota Kecamatan Karangasem, kemudian di Pos Polisi Subsektor Tianyar dan Polsek Kubu Kecamatan Kubu Karangasem. Dan sirine dipasang di tiang dengan di mana sirine ini dipasang di tiang dengan ketinggian 9 meter, di mana pengoperasian sirine sendiri dilakukan dengan cara manual, Popi. Jadi nantinya petugas akan memantau atau petugas-petugas yang memantau aktivitas vulkanik tersebut dari Gunung Agung ini nanti akan secara manual memperingatinya melalui sirine peringatan dini ini, di mana suara sirine sendiri ini akan terdengar hingga radius 2 km. Dan jika nantinya sirine bersuara, warga diharapkan langsung mengungsi ke tempat yang sudah ditentukan. Di mana hingga saat ini, Popi, status Gunung Agung ini sudah pada level 4 atau level awas terhitung dari sejak pukul setengah 9 waktu Indonesia Tengah kemarin malam. Di mana hingga saat ini pun BNPB telah melaporkan bahwa ada 7 pos pengungsian dan 44 unit tenda. Di antaranya posko-posko tersebut, 7 posko tersebut diantaranya adalah di Posko Ulakan Manggis, kemudian di Posko Tanah Ampo, Posko Yehmalet, kemudian di Posko Lapangan Pruputan Klungkung, di Posko Gorswe Capura, di Posko Desa Tembok, dan di Posko Desa Les, Popi.